Bonsoir à tous, nous sommes dans le cadre des élections départementales. Ce soir, nous avons en plateau un binôme qui nous vient du canton numéro 7, le canton de Capesterre-Belle-Eau, un canton qui comprend une commune, celle de Capesterre-Belle-Eau. Pour rappel, les sortants de cette commune sont Manuel Avril et Hugues Philippe Ramdini. Voilà donc pour une présentation assez rapide du canton. Mais ce soir, nous avons notre binôme, un homme, une femme, c'est vrai. Tout d'abord, pour vous présenter Madame Dorvil, Maggie Dorvil, qui est employée de commerce au municipal avec la liste de Jean-Marie Nomertin. C'était en 2020. Donc, vous faites vos débuts en politique, Madame Dorvil. On va dire en politique entre guillemets, puisque je sais que lorsqu'on est syndicaliste, on n'aime pas trop qu'on parle de politique, mais on va le dire comme ça, et puis on verra ce que Jean-Marie Nomertin aura à répondre à cela. Alors, Jean-Marie Nomertin, permanence syndicale, porte-parole de Combat Ouvrier, on peut dire que c'est l'homme de toutes les élections. Il était aux élections donc de 2015, entre autres, hein, puisqu'il a un parcours en amont. Aux élections de 2015, il a eu 356 voix, soit 5,81 % des exprimés. Et puis, il était aussi aux dernières élections municipales de 2020. Madame, Monsieur, merci d'avoir accepté notre invitation. Alors, Jean-Marie Nomertin, je l'ai dit tout à l'heure, ben, de toute façon, vous êtes l'homme de toutes les élections, ou presque. Bonswa tout moun. Alò, Konba Ouvriyé, nou ka analizé on sitiyasion é nou ka jijé itil, èskè i fo nou patisipé ou pa. É lè nou ka désidé patisipé, sé pou, kon nou di adan tit an nou, Konba Ouvriyé, faire entendre le camp des travailleurs. Faire entendre le camp des travailleurs, sé fò lé travayè konsian èksprimé yo politikman, é non de lésé a sèten swadizan òm pwovidansièl, fanm pwovidansièl pou fè an plas a yo. Pas jòdla, sé de sa i saji. Jòdla, i saji di pouvwa politik. É fò lé travayè konki pouvwa politik-lasa, é sé pou sa kè sa ka pasé pa dé prézans adan sé élèksion-la, pou dévlopé aks a'w, pwogram a'w é aksion ou ka konté mennen pou kè lé travayè é lé maléré pran le pouvwa. Alors, Jean-Marie Nomertin, lorsqu'on regarde bien le contexte guadeloupéen, c'est vrai qu'il y a une pauvreté aujourd'hui visible. On parle des travailleurs, c'est quand même la masse. Donc, votre discours, il touche la masse, et pourtant, vous n'êtes pas forcément élu. Qu'est-ce qui se passe concrètement ? Lè ou ka di sa, sé pou lé moun ki voté pou nou, ou ka éséyé dénigré an kèlkè sòt fòs a yo. Chak vwa kè Konba Ouvriyé ka fè o zélèksion, sé dé vwa an ò. Alò, pou dòt, sé nenpòt ki biten, mé pou nou, sa ka pézé, é nou ka konté nou. É lè lé travayè voté si on pwogram tèl kè nou ka mèt an avan, sétadi répartition du travail entre tous, augmentation des salaires et des minima sociaux, contrôle des fonds publics, révocabilité des élus à tout instant, à tout moment, pa atann 6 an, 5 an pou fè'y. Si i fè on bétiz alò kè i té pwogramé dè fè sa, i pasé akoté, sé mété'y akoté, toutswit, pa pèd tan. É, byen antandi, sa ka pasé pa la mobilisation des travailleurs. Alò, lè lé travayè ka voté pou nou, asi pwogram-lasa, sa vé di kè yo ja konprann. É sé fè nou fè dòt vin a nivo-lasa. Mé il n'en demeure que la réalité la. Lè on travayè ka goumé pou amélioré sò a'y, pou amélioré lé kondision de travay adan lé zantrepriz, pou défann kè fè ni dlo adan katié a'y, pou réklamé, donk, plis de jistis é d'ékité, sé déja on pati a pwogram an nou kè yo ka mèt an avan é yo pa konsian dè sa. Le tout fè nou transfòmé tout sé konba-lasa sur le terrain, donk, politik, é donk, sa ka pasé pa on kontwòl dé travayè, sé tou sa ki ka pasé, an atandan kè nou pran le pouvwa. Alors, au-delà de parler des travailleurs, kijan zòt ka abòdé élèksion-lasa, kijan zòt ka vwè sa, paskè tout sé binòm-la ka pasé, peu importe les cantons, yo ka di, nous sommes aux côtés des Guadeloupéens. Être aux côtés des Guadeloupéens, ça veut dire être aux côtés aussi des travailleurs. Ça veut dire tous les Guadeloupéens, ou pour certains, aux côtés de la population de notre canton. Alors, Ka i ka diféransyé, piskè zòt, zòt siblé travayè, mé yo, yo siblé kanton-la, Lagwadloup. Lè nou ka palé dè travayè, nou ka palé dè travayè èvè alyé a'y. Donk, lé ti komèsan, ti artizan, ti agrikiltè, sèten ki pa fann ren a travayè, é, byen antandi, tout maléré ki tini. É travayè, travayè ki an aktivité, ki o chomaj é ki a la retrèt. Sé ansanm-lasa kè nou ka di. Sé pou sa nou ka di, Lagwadloup, fò kè sé moun-la di nou ki Gwadloup yo ka défann. Lagwadloup, nou ka défann Lagwadloup d'anba. Lè yo palé tout Lagwadloup, yo ka mété gwo é piti adan. Lé gwo pa bizwen pon sé politisyen-lasa pou fè pou yo. Yo sav défann yo menm a yo. Sèl biten, yo ka ban nou lenprésyon lè nou voté, nou ka chanjé, mé yo tout yo sèvis a lé gwo. Donk nou, nou chwazi kan an nou, kan a lé piti. É nou ka di, kontrèman a tou sa nou ka tann la la, swa yo té ka manti pou nou, ouswa nou adan on lòt mond. Mé nou, nou ka di, nou adan on mond réyèl, nou, a Konba Ouvriyé. Ou pé pa ka di, avan kriz sanitè ki fè otan déga sou le plan ékonomik é sosyal sitou, kè jòdla ou kay pwomèt moun tout kalté avantaj ki tini, ou kay pwomèt moun, kon yo ka di an gran fransé, yo lalin. Ò, kriz-la ki la la, swadizan Macron di le quoi qu'il en coûte, mé fè nou ké péyé'y. É nou ja koumansé péyé'y. Mi, le 1er jiyé, lé chomè, an gran ka pati a lé chomè kay pèd 300 éwo si pansyon a yo, kay 300 éwo si endamnizasyon chomaj ki a 900, ki a 600 éwo. Donk, mi sé sa ki konkrè. Donk, ou ka koumansé péyé'y. Ou ka péyé'y vou piti, tandiskè lé gwo pa péyé ayen. Alò, donk, sé sa nou ka èspliké. Alò, di nou, avan pasé lapawòl a Mandorville, alò, di nou, kijan zò ka di zò vlé rasanblé travayè, et cetera. Zò ni apéprè menm diskou ki nou, ki le SIPA. Èskè zò pa té pé fè blòk adan élèksyon-lasa pou zòt té on jan mélanjé zòt pou pòté lavwa? Tout la diférans, sé si kijan ou kay finansé tou sa. Politik a'w. Nou, nou ka di, pou nou ni dé ogmantasyon dè salè, fò ay pran si lé pwofi. Pou ni dé zavantaj adan popilasyon-la, fò fè séla ki ka bénéfisyé dè sibvansyon, nou arété ba yo sibvansyon. Fò kè tout, ni on kontwòl réyèl a la popilasyon, si ki moun ka fè ki biten. La, nou ka palé anlo pwoblèm a dlo, pwoblèm a dlo. Pwoblèm-la, sé on pwoblèm ki senp. Pa ni dlo wobinè a moun. Nou pa ka di moun, nou ka konprann sitiyasyon a zòt, pa ni dlo, nou ka réglé'y. Sèl biten nou ka di akoté, ni on ékonomi paralèl. Sé moun ki ka vann on pakèt sitèn. Èskè pa ni on lyen ant sèten politisyen, an pa di sa vré, an ka pozé mwen lakèsyon, èvè sé antrepriz-la ki ka vann sé sitèn-la toupatou an péyi-lasa? Sa miltipliyé. Donk, toupandan yo ka di'w ni on kriz a dlo, pa rapò a on kriz sanitè ki grav, paskè yo ka di'w fò'w lavé men a'w toultan, é pa ni dlo an wobinè a moun, nou sòti Kapèstè la, 3 jou nou pa ni dlo an wobinè an nou. 3 jou. É donk, nou ka vwè on pakèt aféris ka vann sitèn. Donk, sé sitèn-lasa, èskè lèfèt si yo Donk, ou ka di kè sa té pwogramé? An kèsyon ka pozé mwen, tou senpleman. Ou ka jis pozé'w lakèsyon, ou pa ay ti gout pi lwen adan rèchèch a'w? Non, mé sa nou ka di, pou réglé pwoblèm a dlo la, i pa konpliké, en. Ni on sosyété ki volé moun an Gwadloup pandan tanto. Sé on miltinasyonal, i volé moun toupatou. Sé tou sa ki alantou a jòdla, Vivendi, Générale des Eaux, Veolia, et cetera. Yo volé moun. Yo kay fè on fizyon la, yo kay achté Suez. Sé yo menm. Yo té ja ni on pati adan kapital-la. Yo ka palé on acha à plus de 6 milliards d'euros. Il faut 1 milliard pou rézoud pwoblèm a dlo an Gwadloup. Paskè la, yo ka fè dé réparasyon, mé sé biten initil, en. Chak fwa yo réparé on koté, dé tiyo nèf, dé tiyo mwens izé ou pli izé ka chiktayé, ka pété, sa ka fè kè pa ni dlo on lòt koté. É donk, sa ki fo la, sé kè fòk Générale des Eaux, mé sa ki pasé inikman pa on mobilizasyon. Générale des Eaux mèt 1 milliard d'euros si tab é kè toupatou an Gwadloup ni tiyo nèf, pou ni dlo ka koulé an wobinè a moun. Ou ka pansé kè Générale des Eaux ké mété 1 milya anlè latab? Fò nou mobilizé pou sa. Sé sèl jan sa ké obtyenn. An pa ka di mwen, Jean-Marie Nomertin, Maggie Dorvil, sé nou ki ké fè a dé. Nou ka di, nou ka lansé on apèl a mobilizasyon. Si nou vlé kè dlo koulé an wobinè a moun, si nou vlé kè moun ni dlo réyèlman, é dlo pwòp, dlo potab, sé pa ni solisyon. Tout moun ki ka rakonté kont, ka di, nou kay fè sa si 10 an, si 6 an, si 5 an. É non, sa vlé di pandan 5 an, ou ka rivé lè maten, ou ka pati a kaz a'w, ou pa ni dlo, ou ka antré lè swa 21 è, ou pa ni dlo, sèl biten ou ka di, sé jiré ou ka jiré. É moun ka vin fouré fòl èvè sitiyasyon-lasa jòdla. Yo ké di moun ki vin fouré fòl, mé sé sa ki ka rann moun fouré fòl an pati, jòdla. Alò, yo di sé Covid ki ka atenn moun. Wi, ni Covid. Mé ni osi lè koté psikyatrik. ki réyèl jòdla. Moun koumansé palé dè'y. Mé lontan, ni moun ka pété lé plon san Covid. É sé ankò pli vré konyéla la. É moun kay pèd travay a yo. Ni onlo moun kay palé, yo ka di wi, yo kay fè si, yo kay dévlopé anplwa, yo kay fè si. Mé jòdla la, konkrètman, on pakèt lisansiman kay fèt. É sa nou kay fèt la la, sé ayen pa rapò a sa ki ka atann nou. É an ka di, sé swa yo té ka manti pou nou, lè yo té ka di ékonomi-la difisil, lé lisansiman, sé té dé lisansiman prétèks, oubyen réyèlman on sitiyasyon dè kriz ki ka fè kè jòdla. Kriz ki liyé a kriz sanitè-la. Non, i déja la avan. I déja la avan. I anplifyé alò. Di mwen, wi, non sèlman i anplifyé, mé di mwen kijan on antrépriz té ka fonksyoné, té ka vann, i ka tonbé an fayit, é jòdla, i a larè, ni dé sèktè a larè dépi 1 an, en. Dé sèktè dè lévènmansyèl a larè dépi 1 an. Kijan i ka fè viv? Donk, otomatikman, nou kay vè on gran kriz ki pli pwofon ki sa. É sé la rézon pou lakèl nou prézanté nou o zélèksyon pou avèti lé travayè, di yo, annou koumansé règwoupé nou, paskè fò nou ké rann kou pou kou. Fò nou ké rann kou pou kou. Maggie Dorvil, donc, vous êtes à ces élections départementales. Vous étiez aux dernières élections municipales, donc on va se dire que vous avez débuté l'année dernière. Oui. Bonsoir à tout le monde. Oui, j'ai débuté avec Jean-Marino Mertin sur la liste Faire entendre les camps des travailleurs, justement parce que nous, travailleurs, nous sommes nombreux, mais on ne se fait pas entendre. É nou, sé nou ki ka fè fonksyoné tout lékonomi, tout, sé nou ki ka fè'y fonksyoné, é nou ka rann nou kont kè sé nou ankò ki ka pran gaz adan tou sa. Lavi ka ogmanté toulé jou. Toulé jou, i ni on ogmantasyon. Toulé mwa, nou ka tann kè ni on ogmantasyon ki ka fèt, é sé nou ki ka sibi ogmantasyon-lasa. La, éfèktivman, ni kriz Covid. Donk, onlo moun ka mété lisansiman, tou sa anlè do a Covid. Mé kriz-la té ja la. Sé jis Covid-la anplifyé'y, kon ou té ka di talè-la, i anplifyé'y, é nou, nou ka sibi. Travayè ka sibi, fò... Èskè travayè ka mété doubout sifizaman? Èskè travayè ka fè blòk pou yo fè antann vwa yo? Ében, jistèman, sé sa nou ka fè yo konprann aprézan. Kè fò nou fè blòk aprézan pou nou fè antann kan an nou, kan a travayè, kan a chomè, kan a rètrété, kan a sé ti pòv-la ki, yo ka manjé on sèl jou. Sa pa nòmal. Èskè jiskisi, sé éli gwadloupéyen-la pa èvré pou travayè, pou tout moun? Èskè jiskisi yo pa konsyan dé difikilté a moun Gwadloup? An ni lenprésyon kè non, paskè sé toujou pou lé gwo yo ka goumé. Toujou pou lé patwon. Sa pi fasil pou lé patwon dè ni on sibvansyon ki lé piti. Pou lé piti ni on sibvansyon, yo ka mandé yo tèlman dokiman kè on moman yo ka lésé tonbé. Donk, lé gwo, sa pi fasil pou yo ni on sibvansyon. É lè ou ka rann vou kont kè yo ka ba yo sibvansyon, é malgré sa, yo ka mété moun déwò. Donk, sa inadmisib. Mwen, an ka pran ka an mwen ki an ni 22 an kè an ka travay a But Lajay. É la, magazen-la, i ka fèmé. É nou 26 kay an lari-la. Donk, sa pa nòmal kè on gwo antrèpriz kon But, ki ni CAFOM dèyè'y, ki ka mèt tou sa moun déwò. Nou kay gonflé ankò to a chomaj. Sa pa nòmal. Si nou pa doubout, si salaryé, si ti moun kon nou pa doubout, ében, sé ké toujou menm biten-la. Mé èskè sé bon koté-la pou zòt fè antann vwa zòt, asanblé dépatmantal-la? Èskè sé la zòt ké pé aji avèk konpétans a dépatman-la? Èskè sé la zòt ké vin pli fò? Alò, fò koumansé pa on koté. Donk, nou ka koumansé éfèktivman pa le conseil départemental, paskè sé la où yo ka okipé dè le social. Donk, fò nou koumansé pa éfèktivman la pou fè konprann adan asanblé-lasa kè ni moun ki ka soufè, fò nou akoté a sé moun-lasa. Donk, fò éfèktivman nou ay adan élèksyon-lasa pou nou fè tann travay, anfen, kan a travayè, kan a chomè, kan a rètrété, kon an té ja di. Èskè yo pé di kè, si zòt éli, zòt ké ni on fòs, èskè zòt ké pé fè antann vwa zòt, é ka zòt ni lentansyon fè pou jistèman fè avansé kòz a lé travayè, adan konpétans, bien sûr, a konsèy dépatmantal la. Zafè konpétans jòdla, fò nou mèt sa dè koté. Paskè nou ka vwè. Sa pa entérésé'w, lé konpétans ? Non, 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 sa sé blag a mas. Paskè ni ka vwè épi kèsyon a dlo-la, yo di dlo-la, sé lé EPCI ki ni dwa, é jòdla, Léta, sé i ka fè on lwa. Dè ki dwa Léta ka fè on lwa si on konpétans ki dévolu ? Éli an nou mandé'y ? Non, ben, non, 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 mwen, sé sèl biten an ka di, yo pa ni pon lèspwa ban nou a nivo-lasa. Nou kay dan lé zélèksyon-la, sé pou 10 dépité. Sa vé di kè ou ka mandé la kèsyon, ka nou kay fè. Mé imajiné kè nou éli, imajiné kè nou ni lamajorité. Mé sa vé di kè Lagwadloup ja òganizé, lé travayè ja on nivo dè konsyans tèl, é ou pé pa imajiné ka nou pé fè. Ka nou pé fè. Lé travayè ni on pakèt imajinasyon. Lé travayè ni on pakèt solisyon a tout pwoblèm. É ka i ka kwensé, ka i ka kwensé. Lè yo an mouvman, yo konsyan. Pou lè moman pa ni konsyans-lasa. A pa mwen ki di, en, ni on gran filozòf, Karl Marx, ki di, ou ké goumen pou ogmantasyon dè salè, mé kòm lé pri ka ogmanté an pèmanans, tou sa ou gannyé yè, ou ka pèd li dèmen. Tou senpleman. Donk, sa vé di kè, an fèt, sé la priz dè pouvwa ki la. Donk, an atandan, adan kad élèksyon-lasa, fò nou fè on démonstrasyon dè mas, ola travayè ka voté, wi, mé nou ka di kè sé la kè tout diférans an nou èvè lézòt, nou ka di nou pé ké obtyenn ayen san on mobilizasyon konsyant dé travayè o kotidyen. Donk, on kontwòl dé travayè, sé tou sa i ka pasé. É sé pou sa kè nou ka di, pa ni 36 solisyon. Donk, tout moun ki ka vin, gadé, fò nou fè bilan, en. Tout moun ka vin, yo ka fè gran pwomès, yo ké fè si, yo ké fè sa. Mé avè ki lajan ? Ola kay pran lajan-la ? Avè ki mwayen yo kay fè'y ? Léta ka rédui lé dotasyon. Sa sé pa fè moun révé. Pa fè moun révé. Alò, konsèy dépatmantal la di kè yo ni on bòn santé finansyè. Wi, wi, wi. Mé èskè on kolèktivité dwèt fè bénéfis ? Non, sa sé avan Covid-la. Mé èskè on kolèktivité dwèt fè bénéfis ? Alò, dènyé déklarasyon a prézidant-la. Èskè, wi, mé i ka di sa, mé i ka, èskè on kolèktivité dwèt fè bénéfis ? Dwèt dégajé èksédan ? Èskè on kolèktivité, alò kè ni on pakèt moun ki an mizè an péyi-la, dwèt dégajé èksédan ? Èskè on kolèktivité dwèt, toupannan i ka di on pakèt lajan, i ka tann sa i ka pasé a Marie-Galante, pé pa fouiné a'y pi pwofon ki sa i ka fè la la ? Sé otan dè kèsyon kè nou ka pozé nou. Donk, é la, bon, si déklarasyon a Man Borel, li menm, i di, en, i di i kay à l'assaut de la région, paskè le département limité. Donk, nou, tou senpleman, nou ka di, le département ou la région, sèl biten, pli nou ké fè antann vwa nou, pli nou ké pézé, é pli dé travayè, sa vé di konsyan, mobilizé pou nou aji, pou nou obtyenn konkrètman dé rézilta. Alò, ou palé toutalè dè Karl Marx, nou pa konsilté nou, piskè ou pa té konnèt ki sitasyon an té kay bay, a pa menm sitasyon ki ta'w, mé an té fè an sòt dè ni on ti sitasyon a'y, piskè Karl Marx sé té kanmenm on kominis. Donk, sé té on moun ki té ékonomis osi, donk i té sansé èt on moun o koté dé pli démini, dé pòv, i té on nonm politik, mé i té ni dé pansé asé patikilyè é i di : « Les pensées de la classe dominante sont aussi, à toutes les époques, les pensées dominantes. » Ka ou ka pansé dè sa ? Klas dominant-la, a lépòk, i té ka palé éfèktivman dè dominasyon a la klas boujwaz. An pa ki épòk kè i fè yè, mé dè la klas dominant, la klas boujwaz, ki ka aji sitou. Li sé té éfèktivman on ékonomis, on entèlektyèl dè la boujwazi ki mété tout vi a'y o sèvis dè la klas ouvriyè, paskè i té vlé kè la sosyété chanjé. É pou la sosyété chanjé, i ka di on sèl klas ki pé fè'y, ki ni fòs-la pou sa, sé la klas ouvriyè. É klas ouvriyè-lasa, i ni on wòl istorik a jwé. É lè nou ké pran lè pouvwa, nou ké, a moman-lasa, ka dominé é nou ké pé arivé sa nou ka konsidéré lè kominis é lè... Alò, jòdi jou, donk, sa sé konkrètman. Jòdi jou. Non, mé nou ké pé dévlopé si pati-lasa, si on lòt jou. Mé sa ki enpòtan pou konprann, sa ki enpòtan pou konprann, sé kè la sosyété divizé an dé klas. La klas dè la boujwazi ki ka dominé jòdla, é la klas oprimé, sé la klas ouvriyè. É la klas ouvriyè ni on wòl a jwé. Donk, kan Maggie di, sé nou ki sèvo, sé nou ki fòs motris a tout lékonomi. Pwoblèm-la, sé kè nou pa ni, la sosyété dominé jòdla pa lé gwo. É sé sa, prézans an nou, sé dè di lé travayè, chwazi kan a zòt. É nou, adan élèksyon dépatmantal-lasa, pou moun pa ban nou lèson. Nou ni on kanmarad adan binòm sipléyan nou, Georges Potineau, sé on ouvriyé agrikòl, i pati a la rètrèt ni 3 mwa, i a 700 éwo dè rètrèt. Nou ni Marianne Georges, sé on lòt kanmarad a la bannann ki a la rètrèt, ki ni on kansè kè yo pa rèkonnèt kè i liyé o klòdékòn, mé si i liyé o klòdékòn, donk pou pé ni lèson a ban nou si pati-lasa. Ni Maggie Dorvil, sé on ègzanp konkrè, on travayè ki jòdla kay o chomaj é ki dèmen kay touché le RSA dan 2 ou 3, dan 2 zan. É le RSA, lè ou sav konbyen sa ka fè, é an plis, ki ni a chaj a'y manman'y ki malad, é fò'y okipé dè'y. Donk, lè ou ka vwè tousa, nou byen plasé, myé plasé kè tout sé kandida-la pou èspliké é pou di tousa nou ka sibi, é sa nou ka di pou kè lé chòz amélioré, ében, fò kè lé travayè pran sò a yo an men, ikonpri adan kad élèksyon-la. Alò, an ké rouvin a sitasyon mwen kanmenm, on ti gout èvè'w, épi an ké pasé lapawòl a binòm a'w. Di mwen, lè i ka di les pensées de la classe dominante sont aussi à toutes les époques les pensées dominantes. Èskè pou vou, lè ou vwè on klas ka dominé, sé pansé a'y osi ka dominé? Pou lè moman-la, wi, a tou lé nivo. A tou lé nivo, dan tout lé strikti. Pansé a'y ka dominé andidan tribinal-la, pansé a'y ka dominé adan lé médya, pa di tout médya, mé grann majorité dé médya, pansé a'y ka dominé atravè lé entélèktyèl ki o sèvis a'y. Anfèt, tout wouaj a sistèm-la i ka métrizé. Alò, èskè pa ni on ti bémòl a mété pou la révolisyon, lors de la Révolution française, èskè chéma-lasa, sé té bon la? Pansé a klas dominant ki té ka dominé. Wi, mé la boujwazi té révolisyonè a épòk-lasa. Té ni la monarchi té ka dirijé. La monarchi té on fren o dévlopman dè limanité é dè la sosyété boujwaz. Anfen, dè la pati dè la klas boujwaz. La klas boujwaz ba'y lé mwayen pou i té fè soté on séri dè vérou. É pami sé vérou-la, sé té lé fwontyè ant lé dik, lé konté, lé vil, et cetera, ki pèmèt a lékonomi dè dévlopé é ki vin jòdla, sa yo ka kriyé la mondyalizasyon, mé kè dòt gran révolisyonè di sé té lenpéryalism. É sé Lénine ki di fò goumé kont lenpéryalism, mé jòdla tout moun ka dékouvè sé la mondyalizasyon, mé lékonomi kapitalis pé pa rèsté sirkonskri a on ti téritwa, a on gran péyi, fè a léchèl entènasyonal. Alò, Maggie Dorvil, ka ou ka pansé dè sa? Ben, sé éfèktivman sa. Une fois que la petite bourgeoisie, yo pa dakò èvè pansé a sé gran-la, sé si kè yo ka rouvin vè lé piti pou di yo, non, fò sa chanjé. É sé konsa kè ka ni dé révolisyon ki ka fèt. Paskè nou, lé piti, nou toujou ka lésé nou dominé pa lé gwo. Sé sa, le pwoblèm, sé sa, nou, an pa sav si sé, kouman di sa, sé machen an nou, sé édikasyon an nou ki vé sa, mé sa toujou té konsa, mé aprézan, fò nou pran konsyans, nou, lé piti, nou, lé travayè, nou, lé chomè é lé rètrété, fò nou pran konsyans kè fò sa chanjé. Paskè lè ou ka travay pou on kapitalis, ou ka travay éfèktivman pou on salè, mé dèyè salè-la, yo ka fè onlo bénéfis. É lè ou ka éséyé fè grèv pou mandé adan bénéfis-la kè vou ou kontribyé a fè yo gannyé, onlo moun ka di kè yo pa ka konprann poukwa ou ka goumé, piskè ou ni on salè. Mé si kapitalis-la, i té fè on twou, i té fouyé on twou, i té mèt lajan-la adan pou i té fè bénéfis, i pa té fè bénéfis, i té bo bay angré, sa pa té bay ayen. Sé nou, lé travayè, ki ka fè si lé anplwayè ni sa yo ni, kè yo pé di jòdla kè yo sizyèm milyadè, yo sétyèm milyadè, sé nou, piti men an nou, sé nou ki ka kontribyé a sa. Donk, fò nou ouvè zyé an nou pou nou fè konprann kè aprézan, nou pé pran dèsten an nou an men é fè konprann kè nou byen fè zòt gannyé lajan, nou osi nou vé pa an nou adan. Vwala, sé sa. Dakò. Alò, zòt di, vou, Jean-Marie Nomertin, ou di, de tout fason, nou, biten a konpétans a dépatman, sa pa entérésé nou, nou, nou kay pou nou di sa nou ni a di é pou nou fè sa nou ni a fè. Sé byen sa. Nou ni on pwogram révolisyonè. Èskè ou ka di, lè nou ka di fò ni on SMIC a 1800 éwo nèt, le département ké di bravo ? Pé pa di bravo. Sé nou ki fè'y di bravo, mé pa la mobilizasyon. Lè nou ka di fò kontwolé sa yo ka fè, yo pé vé admèt li. Mé sé nou, lè nou ka dèyè chak fè, chak jès, ka di poukwa ou ba tèl antrepriz lajan, swadizan ke pou amélioré lé choz. Ola i pasé lajan-lasa, fè nou ni on kont randi. Lè nou ka di ke ni on sitiyasyon an Gwadloup, ola ni tan dè moun ka viv di RSA, ni on pwoblèm ka pozé si le transpò, fè nou òganizé le transpò, mé a pa jan-la i ka fèt la. Sé on politik a ti kopen, ti koken. Sa ke nou vlé, sé on transparans o gran jou, on kontwòl dé travayè, é, a défo, pou le moman, nou poko rivé a la priz de pouvwa, mé kontwòl-la, sa dwèt pèmèt nou dè rivé a sa. Donk, pwogram an nou, sé, nou pé pa ay si on téren tèl ke séla ka konsèvwa'y jòdla la. Sa di, ou vin o zélèksyon, an ké fè sèsi, an ké fè sala. Annou fè bilan a yo. Annou fè bilan a yo tout. Èskè ni mwens mizè an péyi-la ? Èskè ni plis moun an aktivité an péyi-la ? Èskè ni moun ki pa an soufrans an péyi-la ? Annou gadé bilan a moun. Nou ka di yo fè bilan, yo fè èksédan, yo dégajé, donk, dé gwo èksédan a 80 milyon, mé dan lé fè konkrè, on pakèt moun an mizè. É sé sa ke nou ka touché di dwa, é nou ka di sò a sé moun-lasa ké amélioré, ke si yo angajé yo, é ke yo aji politikman, é non pou ay pèmèt a sé moun-lasa, ében, voté pou yo, pou yo ba'w fwèt dèmen. Sé sa nou ka di. Alò, anlè ki biten, jòdi-la, zòt pé angajé zòt fas a lé travayè, piske sé sa zòt ka martelé, fas a lé Gwadloupéyen, on aksyon anlè ou zòt pé angajé zòt oswè-la, on sèl aksyon pou zòt chak. Alò, zòt ké martelé anlè ki biten ? Anbisyon priyoritè a zòt. Alò, on aksyon. Ni tèlman, paske ayen pa ka kriyé péyi-la. Chwazi yonn. Mé ayen pa ka kriyé péyi-la. Mé tou sa ki ka dan entérè a maléré é travayè, tou sa ki ka dan entérè a moun ki ka soufè. É donk, sé adan mobilizasyon a lé travayè, sé yo ki détèminé ka i priyoritè. Nou, nou bay lé zaks. Mé sé aks dè konba, aks dè lit. Sa vé di ke si konba-la sifizaman fò, ében, nou ké pé rézoud pakèt pwoblèm ansanm. Mé si a mwatyé, nou ké rézoud dé pwoblèm yonn apré lòt. Mé sa ki enpòtan, sé ki biten nou ka bay la priyorité. Tout priyorité jòdla an Gwadloup. Pwoblèm a dlo-la sé on priyorité. Pwoblèm a travay sé on priyorité. Pwoblèm pou rézoud kont la prékarité sé on priyorité. Jòdla, ni on moun, nou an Gwadloup, nou an soufrans. Séla i vé pa vwè'y la. Séla i ka konprann dè di ke nou adan on paradi, ében, sa sé yo, lésé yo, yo adan on lòt mond. Mé nou ka di jòdla la, entèwojé popilasyon-la si lé difikilté o kotidyen, si tou sa yo ka sibi, yo ké di'w ni on enjistis flagran é jénéral, é fò rézoud li. É sé pou sa ke nou prézan o zélèksyon. Paske nou sé lè sèl ka di lé maléré, lé travayè é tou sa ki ka soufè, ében, zò ni on okazyon pou zò pé èksprimé sa, pa abstyenn zòt, paske zò ka abstyenn zòt souvan, paske zò dégouté tout biten, sitou avè tou sa ki ka fèt sé jou-lasa. Ola nou ka vwè dé revirman ka fèt, dé moun ki té an kòlè yonn kont lòt, jòdla yo byen adan kad a élèksyon-lasa. Sa nou, anfen, lé dé élèksyon dayè, menm dépatmantal osi. Sa ki enpòtan, sé ke sò an nou ké amélioré, ke si nou mobilizé. Donk, lè méyè biten pou fè, sé déja voté pou lè kan dé travayè, voté pou lis Konba Ouvriyé, voté pou Maggie Dorvil é mwen menm. Donk, sé voté pou zò menm é voté pou défann entérè a zòt o kotidyen. Dakò. Donk, ou ka di tout lé travayè voté pou zòt, é zòt ka ba yo, zòt ka angajé zòt a travay pou yo. Èvè yo. É èvè yo? Èvè yo osi. É èskè zòt ké pé travay avè séla ki ké éli la? Tou sa lé zéli ké fè ki ké entérésan é pou lapopilasyon, nou ké aplodi. Okontrè, nou ké lé prèmyé ka aplodi. Mé tou sa, tout désizyon ki pran kont entérè a travayè ou maléré osi, nou ké prèmyé a dénonsé é kriyé popilasyon-la a vin douvan lè konsèy dépatmantal pou anpéché ke sa fèt. Sé sa pwoblèm an nou, en. Sé konsa nou ké fonksyonné. Sé véyé, nou ké véyé andidan-la, tou sa ki ka pasé, si nou minoritè, é si nou majoritè, si pa èksplitè, ou twouvé on séri dè moun ka pansé menm, ki éli ka pansé menm biten ki nou, a moman-lasa, ni on lòt biten nou ké pé fè. Mé ayen pa, menm si nou minoritè, nou éli a dé a konsèy dépatmantal, si popilasyon-la réponn, si lé travayè réponn, si yo mobilizé, ében, nou ké kon on tsunami ki ka défèlé vag a'y si on réjyon. Donk, ké bloké lantré a konsèy dépatmantal la, dépi zòt pa dakò. Mé an péyi-la, sa sé konsa sa ka maché, wi. Di mwen kijan nou fè dé zavansé. Tout moun ka kritiké. Mi jòdla la, nou ka tann laktialité. Lé polisié ka babyé. Mé lartik 24 a lwa sékirité global a yo la la, ke yo té bizwen fè pasé, té ni onlo akt, éfektivman, dè vyolans. Mé sé gouvènman-la ki rèsponsab a'y. Mi lè Konsèy konstitisyonèl sòti di artik 24 ka sòti. Mé gouvènman-la té vlé kout ke kout mentyenn li. Donk, sé pou sa ke nou ka di sé fò mobilizé pou obtyenn rézilta. Alò, on aksyon, ou ka angajé'w anlè ki biten? Ben, sé toujou menm biten, en. Nou, si nou pa goumé, sé kon adan, lè ou ka travay, sé toujou konba ki ka fè si ou ka obtyenn on satisfaksyon. Donk, sé sa, sé pa nou dé tousèl ki ké pé fè avansé lé choz, sé nou èvè travayè ki dèyè nou. Donk, nou pé pa pwomèt sa, pwomèt si, si nou pa ni travayè ki doubout èvè nou. Donk, sé sa, nou pa ka fè pwomès ke nou pé ké pé kenbé. Nou, sé di konkrè, é konkrè-la, sé konba an nou èvè travayè. Merci, merci Maggie Dorvil, merci Jean-Marie Nomertin d'être venu sur ce plateau. Merci aussi à vous, téléspectateurs, de nous avoir suivis. N'oubliez pas, vous pouvez donc regarder cette émission sur le Facebook de Canal 10, mais aussi sur YouTube. Et puis, la rediffusion de cette émission, ça sera demain à 9h30. Excellente soirée à tous.